Hanımlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber lastikli fiyonk tokamı yapacağız. Tarifimi bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu renklerde yaptım. Kırmızımın eşini de hep birlikte yapacağız nasipse. Şimdi öncelikle malzemelerimizi saymakla başlayalım. Kırmızı ip kullanıyorum. Nako pırlantanın ipini kullanıyorum. Siz dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Bir tane de siyah lastik tokaya ihtiyacımız var. Şimdi hep birlikte başlayalım hanımlar. Öncelikle toplam 17 tane zincir çekeceğiz. 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane zincirimizi çektik hanımlar. Şimdi geriye dönüyoruz ve 3. zincire ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar başa kadar her zincire bir tane gelecek şekilde ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanı diğer videolarımda göstermiştim. Şimdi tekrar göstereyim isterseniz. Şu şekilde ip aldım. Zincirin yuvasına batırdım. Tekrar ip aldım. Tığımda 3 tane ip oldu. İp aldım. 2 tanesinden geçirdim. 2 tane kaldı. Ve tekrar 2 tanesinden geçirdim. İkili trabzanımı tamamlamış oldum. Sıranın başına kadar toplam 15 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve bitti hanımlar. Şimdi 2 tane zincir çekelim. Bir üst sıraya geçeceğiz. 2 zincir çektim. Örgümü döndürdüm. Zincirin dibinden başlıyorum. Dibindeki yuvaya ikili trabzan ve yine aynı şekilde bütün yuvalara ikili trabzan yaparak bu sıramı da bitireceğim. Bu şekilde 10 sıra yapacağız hanımlar. Biraz uzun sürüyor. Ama örgüsü kolay. Sizi zorlayacak hiçbir şey yok. Neredeyse tamamı ikili trabzandan oluşuyor. Tekrar sıra başına geldim. 2 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Ve yine 2 zincirin dibinden başlayarak ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Fiyonkum 2 parçadan oluşuyor. Bu ördüğümüz üst kısmı ve uçlarındaki ip kısımları için ayrı bir örgü yapacağız. Ben önce zor olandan başladım. Diğeri biraz daha kolay. En son onu da yapıp sıra başına geldim. 2 zincir çektim. Geri döndüm hanımlar. Birleştirmede silikon falan kullanmıyoruz. Tokaya bağlama şeklinde devam ediyoruz. Yapımı oldukça basit. Duruşu oldukça güzel.
Tekrar sıra başına geldim. 4. sıramı bitirmiş oldum. 5. sıra için başladım. Videolarımda biraz kenarda örüyorum sanırım. Bunun için yorum alıyorum hanımlar. Ya daha ortada örmeye çalışıyorum şu an. İnanın çok zor oluyor. İstemsiz elim rahat pozisyon oluyor. Kendime yaklaştırıyorum. Umarım bu videoda birazcık daha güzel görülür. Tariflerimi beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız, destek amaçlı abone olup beğenilerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Evet. 6. sıramı da bitirmiş oldum hanımlar. 2 zincir çektim. 7. sıra için tekrar başlıyorum. Zincirin dibinden başlıyoruz. Dediğim gibi biraz uzun sürüyor ama ördüğümüz şey sabit. Çok bir ayrıntısı yok. O yüzden kolay oluyor. İki zincirle tekrar geriye dönüyorum. Hande Hobi ismiyle Instagram'da da paylaşımlarımı yapıyorum. Sayfamı merak edip ziyaret etmek isterseniz kullanıcı ismim Hande Hobi. Bunlar 2, 4, 6, 8 sıra yapmışım. 2 tane zincirle 9. sıra için geri dönelim. Evet hanımlar, 9. sıram da bitmek üzere. Son ikili trabzanımı yaptım ve son sıraya geçtim. Hiçbir şekilde arttırma ya da eksiltme yapmıyoruz hanımlar. Sabit. 15 tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda 10 sıra olacak şekilde.
Evet hanımlar. Son ikili trabzanımı da yapıp bir tane zincirle sabitleyip ipimi koparıyorum. Evet, fiyonkumuzun büyük olan parçamız bitti. Şimdi bu uç kısmını yapmaya başlayalım hep beraber. Evet hanımlar, şimdi bu uç kısmı için toplam 25 tane zincir çekeceğiz. Önce bir kere sabitleyelim ipimizi. Şimdi 25 tane zincir çekelim. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 25. 25 tane zincirimizi çektik hanımlar. 24. zincire bir tane sık iğne yapacağız. Bir sonraki zincire ip alıyoruz ve çakma sık iğne yapıyoruz. İp alıyoruz, çakma sık iğne yapıyoruz. Bir tane sık iğne yaptım, iki tane de çakma sık iğne yaptım. Şimdi iki tane de, yani önümüzdeki zincirlere de birer tane, yani toplam iki tane ikili trabzan yapacağız hanımlar. 1 ve 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi üçlü trabzan yapıyorum. Bir sonrakine de üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar ikili trabzan. Bir tane daha ikili trabzan. Bir tane çakma sık iğne, yani ip alarak sık iğne. Bir tane daha çakma sık iğne yapıyorum. Ve şimdi bir sonraki zincire kaydırma yapacağım hanımlar. Yani şu şekilde zincire tığımı batırdım. İpimi aldım. Ve aynı ipi tığdaki ipten geçirdim. Yine aynı şekilde zincire batırdım. İp aldım. Tığımdaki ipimden geçirdim. 2 tane kaydırma yaptık hanımlar. Şimdi hanımlar çakma sık iğne yapacağız. Yani ip aldım. Sık iğne yaptım. İp alarak sık iğne 2 tane yaptım hanımlar. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane üçlü trabzan. Üçlü trabzanı da gösterebilirim isterseniz. Şu şekilde yine zincire batırdım. İp aldım. Tığımda 3 tane oldu. Bir tanesinden geçirdim. Tığımda yine 3 tane. İp aldım. 2 tanesinden birden geçirdim. Ve son olarak ikisinden de geçirdiğimde üçlü trabzanımı yapmış oluyorum hanımlar. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire yine ikili trabzan yapıyorum. Çakma sık iğne yapıyorum bir sonrakine. Bir tane daha çakma sık iğne yapıyorum hanımlar. Ve en sondaki zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu kısım böyle bitti hanımlar. Şimdi tekrar bu tarafa döneceğiz. Aynı şekilde burada ne yaptıysak karşısına gelecek şekilde tekrar bu başa geldiğimizde diğer parçamızı da bitirmiş olacağız. Bu köşeyi rahat dönebilmek için aynı yuvaya bir tane sık iğne daha yapıyorum. Ve aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yaparak karşı tarafa geçmiş oldum. Yani en başta tek yuvaya 3 tane sık iğne yaptım hanımlar. Bunu yaparken şu ipimizi de içinde götürelim. Şimdi ip alıyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. Bir tane daha çakma sık iğne yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Diğerine de ikili trabzan yaptım. Şöyle köşeyi dönmüş oldum hanımlar. Yani burada ne yaptıysak karşısına aynı şekilde aynısı gelecek şekilde devam ediyoruz. Üçlü trabzan yaptım. Tekrar üçlü trabzan yaptım. İkili trabzan. Bir tane daha ikili trabzan. Bir tane çakma sık iğne yaptım. Bir tane daha çakma sık iğne yapıyorum. Ve şimdi 2 tane kaydırma yapacağım hanımlar. Çünkü bakın tam
kaydırmaların karşısına geldi. Az önce tam ortada yapmıştık. Bir ve ikinci kaydırmamı da yaptım. Tek tarafımı bitirmiş oldum. Şimdi bir tane çakma sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum. İkili trabzan yaptım. Diğerine de ikili trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum ve bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü trabzanlarımı da yaptım hanımlar. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan, çakma sık iğne. Yine bir tane daha çakma sık iğne yapıp en başa kaydırmamı yapıyorum ve bu sıramı da bitirdim. Kopardığım ipi şöyle arkaya çekelim tığımızla ve bunu arada kaydırarak yok edelim hanımlar. Şu uçlarının görünmesini ben pek sevmiyorum. Bu şekilde örgünün arasına rastgele tığımızı batırarak onu gizleyelim. Gizleyemediğimiz kısmı kesebiliriz. Evet hanımlar. Şimdi parçalarımız bitti. Ben bu parçamın da şu ip kısımlarını gizleyeyim. Siz de aynı şekilde gizleyin. Şöyle sıranın başından rastgele tığımı batırıyorum. Ve bu ipi aralara çekiyorum. Kesersek ipimizin sökülme, yani örgümüzün sökülme ihtimali çok yüksek. O kadar dibinden kesilmez. O yüzden bu ipi saklamak örgümüz için en sağlıklısı. Evet. Şöyle yeteri kadar sakladıktan sonra fazlasını kestim. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Şöyle rastgele batıralım. Yakın yakın batıralım ki arada ip yürüdüğü çok belli olmasın. Evet. Şöyle sakladık. Yine bu fazla olanı alalım. Tamam. İpimizin temizlenme kısmı da bitti. Şimdi hanımlar, lastik tokalarımız hazırdır umarım. Toplam ihtiyacımız olan bunlar ve bir parça kırmızı ip. Yani yaklaşık böyle yarım metre kadar falan, çok uzun olmasına gerek yok. Şöyle ipimi kestim. Fiyonkumuzun şekil vermesini tarif edeyim size. Ben şu şekilde katladım. Burayı da katladım. Yani şu ön kısımdan 2 tane tümsek oluşturdum. Fiyongun ön kısmında. Şöyle katladık. Bunu da altına yerleştirip ipimizi sardığımızda tokamız hazır. Şekil verirken hanımlar dikkat edeceğimiz kısım, bu sakladığımız iplerin fiyonkun arka kısmına gelmesine dikkat edelim. Bir de bu örgümüzün de düzü ve tersi var. Onu da yerleştirirken fiyonkun düz kısmının gelmesine dikkat edelim lütfen. Şöyle şeklimi verdim. Ucunu da yerleştirirken dediğim gibi düz kısmının düzüne gelmesine dikkat edelim. Biri ters biri düz olmasın. Şimdi ipimle birkaç kez şöyle sarıp önce bunları sabitleyeceğim. Tokayı takması sonradan çok daha rahat oluyor. Şöyle 2 tur attım. Evet. Şimdi bu arka kısmına tokamı şöyle yerleştirdim hanımlar. Şimdi bu ipi sararken tokanın içinden geçireceğim.
Böylelikle dikiş veya yapıştırma gibi bir uğraşımız da kalmamış oluyor. Tokayı da bununla tutturduğumuzda hem şekil verip hem de tokaya takabiliyoruz. Bence çok pratik. Umarım sizler de beğenirsiniz tarifi. Şöyle geldik. İpim çok kalmadı hanımlar. Şimdi burada şöyle şu sardığım kısmın altından doğru tığımı geçirdim. Bu ipi bu arada yürütüp düğümleyeceğim kendi kendine. Şöyle ipimi aldım, bu taraftan çıkardım ve bu uç kısmını da aldım, zincir çekermiş gibi. Bir kere daha zincir çeker gibi aradan şöyle aldım. Evet, şimdi buradan bir tane daha alıyorum ve ipi çektim. Ama tüyümümü de yapmış oldum. Evet, tokamın tüyüm kısmı da bitti. Arkadan bağlamış oldum. Şöyle o ipin uç kısmını da ortaya çektim. Yine her zamanki gibi şu fazla kalan ipleri de kestik. Tokamız hazır. Çok güzel oldu. Yani model çok güzel. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Ve rengarenk yapıp güzel kızlarımıza hediye etmeyi unutmazsınız. Tarifimi denerseniz ve eğer Instagram hesaplarınız falan varsa beni etiketlerseniz çok mutlu olurum. Yaptığınız ürünleri ben de görmeyi çok isterim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.